tio. Parché so stà mal na volta, so vegnù su do in hotel. Dai, largo! Eco, avanti che ciapa. Avanti che ciapa. Dai, alta forza! Anca lori qua, sì. No, no. Deciso! Oggi l'ha deciso! fatto. Ma che deciso? Ma lei così, eh? Ma varda che roba! Varda che roba! Oi, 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 oi. Oh, che partita sbagliata! Beh, beh, beh. Va ben, tira, va ben, tira. Sì, sì, gol, gol. Ocio che bel singolo che lo tiene. Oh, adeso viene dopo, dopo. Oh, Dio, Dio, Dio. Ocio, Paolo. Sì, sì, sì. Paolo, Paolo. Che fa le robe. Oh, portiere, portiere. Portiere, che fa? Dai, dai, dai! Dai! 20 metri più in giro! Vai, Gali, vai, Gali! È un bel tiro. Bel tiro. Varda che lì. Ciapa mia, tua. Capisi mica roba, ma. Portiere, va. Ocio, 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 ocio. Persa, persa. Metela, metela! Dai, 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 dai. Prova, prova subito. Dai, Umberto. Dai, ancora. Voglio provocare perché xe provocazione. Ocio, ocio, portiere. Eco. Bravi, tuti contenti.